kuri kose iyo poze ntaje bushya wamuna none mabasi nkoriye kabyo kuri wanje Viva. Vera. Vera mwana. Sekiucha. Hana amazi hari ubongo dutondera amazi. Mama je ndarusha. Ugicwa n'iki mwana? Mama je kintu kinduje sikiye. Mama je shaka kumenya ikintu kibi. Ubwoko bwaje. Turabarozi cyane bimeze gute mama mbwiza uko basi. None ga mwana nje Vera. Nkubu umbajije ico kibazo no kwishuri. Mbwira impamvu babaye impamvu waje kwicara ngaha mwiri barabara nta namazi hari nta n'ikintu waje gukora. Mama ndakubaza. Umuryango wacu n'ubwoko ki? Umbajije ngo umuryango wacu aho numva no kwishuri. Ntabwo ushaka kumenya impamvu waje ngo kwicurikira ngaha. Sina amazi waje kuvoma. Ukaza kuyanika kwiri zuba. Ni kubera iki? Mama nuko ndarusha cyane birenze. Nika mwana nje ko kiri muto uhijwe n'iki? Wombwira ikintu kikuruhije. Mbarira mwana nje. Barira gituma wiyanikira kwiri zuba. Mazi nyaguma je bantuka. Mama ntari mikosha. Sindagutahura mwana wanje nibiki? Mama nzunyishure ntera umukoshi canke ndi mubi. Sindikunda gutahura na bukebuke. Kwitira kwamba. Mama ndarusha. Mama ndi mubi. Uri mubi gute? Ko mbona uri mwiza mwana wanje. Mama nabanje myako. Byagenda muri nyesi hanoge nitumbagura ndamye kuko yondako. Uziza mwana wanje kakuri. Utera imikoshi kubijanye n'iki? Uri umukobwa mwiza, ugororotse, utagase. Kuvuga ngo uratera imikoshi. Nta mikoshi utera. Yawe uyitera simba narakureze ugakura. Gira mwana wanje ni. Reka kurira. Habaye iki? Mama. Gira mwana wanje. Mbwira reka kurira mbwira mwana. Iki mwana wanje? Reka kurira mbarira kibondo mbarira niki? Mama. Sa. Korere mwana niki?
Agutuma ntuntura mwana nje ugomba naje kumpavura ndira mbwira mwana nibiki. Niki mwana. Kore mwana mbariki kubakiye niki? Mama njoguma abantu. Bande abo bande bagutuka bande. Bande. Mama ndabaza naco ndaguhisha. Mama wa Mungu. Mama. Azamuhungu dukunda. Nawe yanyase. Nawe yakwase? Umviriza bera mwananje. Umviriza mwananje. Urire n'amaso atukure kweli. Umviriza mwananje. Nyumviriza watse kwenda gukunda. Wewe hora utekereze. Jiwe nk'umuvyeyi ndaza kugiye twivuganira. Reka kurira ni wihanagure. Sivyo? Uswe kandi kuvangura afise imikoshi biki oya nta mikoshi. Oya mama we yanyase. Mwananje bera reka kurira. Nyina niwe yakwase. Mama yanyase musinga mubera mukaza. Umviriza mwananje urura reka kurira amaso ke guhishira ngo umutwe umeneke reka kurira. Jewe nyina tuzokwivuganira nk'abavyeyi reka kurira siko? Niyo mpamvu ko bangura afise imikoshi ngura afise nta mikoshi ufise ntabwo avukanye umugisha sivyo? Guso no kurira haba kubwire mwananje. None asu genda aho gucumbira uganiriye. Nibizera ko birakuza wicira kuri zuba. Awe mwananje yakwe. Ihorere mwana horere siko? Basi muzenda gutware mu kabare umwe basi n'icupa rimwe hanyuma tuyage. Icifuzo canje sico cyo kuja mu kabare kugira mpabare kunezerwa ngo ndiko ndanywa. Ahubwo umunezero wanje nuko muhuza n'umwana wanje. Ntakindi. Mwana wawe? Mama jewe ntabwo duhuza n'umwana wawe, umwana we turahuza cyane. Siko biri uko vyimvira. Umwana wanje yambwiye yuko nyoko yamushwaniye cyane ko adakeneye kubona muri kumwe. Nanje nk'umuvyeyi w'umwana ivyanezerewe. Niyo mpamvu nashatse ndagushikira ndakubaza ivyabiri. Mama wanje? Mama wanje niyo kora ikosa nk'iryo. Hirya yejo bera ko namuzanye muhira nje kumwerekana muhira. Baramwishimiye cyane baranamukunda. Ni gute kandi bogaruka kumutuka? Mama, ivyo bintu ntabwo ari byo. Ubona ko cyane kubesha. Nkatumwanya nkaza nkakurondera. Ubona ko ari ubesha. Nkatumwanya wanje nkaza kukurondera. Ari kubesha ukunda kugiye n'ukuri. Nyoko yaramwihanije ramwihaniza ngo kufinya. Umwana wanje aratungiye kandi cyane. Sawa. Reka ndaza kuyagana mama. Byiza. Jewe ubwi wanje mu mutima wanje no kwifuza yuko urukundo rwanyu gorama mukubakana nico cifuzo ciwanje. Ya mama tekana bera ndamukunda kandi nta kintu na kimwe numva kuri nosi comboza kubana na bera. Tekana uhumure bera nditeguye kubana nawe. Sawa nanje byo mbera byiza. Ariko mama nari gutwara mu kabare ukanywa rimwe. Oya ahubwo urakoze reka mbandanye muhira nzonywa n'undi munsi. Sawa nta kibazo. Sawa urakoze. Yego.
umeze neza. Bera umeze neza gute warinze kuza gutembera muri shamba rimeze kwenya. None tembera navyo ni bibi. Naje kubitemberamo ko ndabishaka. Nziza. Bera kuba nakurutse ko imyaka irenga 5 ndagusaba umwanya ukawunyibwira ubundi ukajyo kanje. Kanda kubwiye musore. Reka ndakubwiye. None wese nakubwiye ngiye kwiyumvira. None ndiyumvira ndaheze nzokubwira. Bera imyaka ishika ku myaka 5. Bera nzorindira gushika ryari. Bera ndagukunda kandi wanyemerera vyokunda. Uvuze uragize nte? Bera je ndagukunda. Urankunda? Ego Bera mfise igisebe kinini mu mutima. Mva ndakubwire man. Bera ndagukunda. Umva ndakubwire ko utegereze neza. Umva man. Kandi ntegereze neza. Je ndafise uwo nkunda kandi nawe narankunda. Yantoye umutima. Bera je ndagukunda Brema. Mani kutumva. Bera ndagukunda. Ntaco ntazokora Bera. Je ndagukunda. Umva sha. Nakubwiye uko utumva. Ndafise uwo nkunda. Ndakunda muri babiri. Ndamuvange. Abayitoke? Ibijumbu? Umuceri? Bera ibyo je byonanira. Bera je ndumugabo muto. Gira kumena umutwe sha. Bera igisebe ndakimara imyaka myinshi. Uno munsi none narindonkiye hakaryo kugira ndebe yuko wokinkiza. Bera ndagukunda. Ugwaye igiki? Igisebe ku mutima wanje. Bera ico gisebe kugira ukibone bisaba yuko umanze ukemera ivyo ndiko ndabisaba. Umva sha ndafise kibasumba. Abasumba mwese. Sibyo? Gaso biswi. Hehe. Bera ntahura. Bera uwo muhungu yagutwara mu mutima mumbwire basi ndamumenye. Ndamukubwira ko ari iki? Bera je kiri ku mutima ntagisohora neza. None ushanda bakubwiye mariki? Sinakubwiye ni Mike basumba my biswi. Bera ico no gusaba jewe nk'umuntu amaze imyaka 5 akwiyumvira shaka gusa umunyereke. Kumunyereka gusa. Sawa. Ndamukweretse wahabuka. Ahubwo ati ndamukubwira. Bera naho nyene byo bavyiza umumbwira. Okay, ni bogari. Vuga gose. CIZA. Bera ujya CIZA nyene wewe wiyumviye ko yuko je yoza nsoma. Ufise iki? Bera je ndashaka kubona uwo CIZA amaso mu yandi. Umva ndakubwire bro. Uwo CIZA siramo CIZA kumbe kwanze. Bera kumusubiramo nta kamaro kabo. Eske CIZA atwara imodoka? CIZA afise indege kuwe yikabiri? CIZA atwara banki? Umva ndakubwire. Mwe byose uvuze na kimwe kumatwaramo. Ahubwo umva umutima wanje. Bera kumva rero uko atana kimwe atwaramo. Bera kuvuze ibyo bintu byose katana kimwe atwara. Bera nanye nshaka gutwara umutima wawe. Ese wenda kubaza. Uri gisuma? Uri iki? Nakubwiye umutima wanje yawutwaye. Ushaka? Rega ibisuma. Sije ndi ibyo bitoke canke bimena amazi. Bigena sinzi gisuma. Umva utari gisuma. Ahubwo tuma kugende. Beka no kunisha umwanya.
ndabaze ntumbi ikibazo ya Hobi nibishiga mugabo wagize ikibazo gishiga mu kenzi kuko mbona wicurikiye ninga bacungo ni yose habaye hari ikibazo none gashuti yanjye ko mbona umengo ibibazo byose byagobundaniye wabaye iki ufise ikibazo nyabaki yenserutse hariya mbona wicurikiye hano ufise ingorane mwana wa mama ufise umukobwa nkunze mwana wa mama ufise umukobwa nkunda uwo mukobwa amaze ikiringo kingana n'imyaka 5 ndamwiruka inyuma uno munsi turahuye ambwiye ngo none ndamuva impande kandi yarasanzwe yarampaye ikiringo ngo ndindire azompera ni umukobwa wakunze ni umukobwa mufitaniye ingorane nyabaki Trezo bera wo bumuzi bera avyibushe gutya w'imishatsi ujyanye avora ndamuzi enjuru twarahuriye mu ibarabara ndamusaba umwanya arawunyima amaze kuwunyima niko guca ndamubwira ati bera reka ko ugira ibintu nk'ibyo umwanya wose umenga ngo nta nguri busy uyu munsi rero turahuriye kwa Kanyekore afise amasho mu ishyamba rya wenyene narinzi ngo ndamuronkeyeho ahubwo ibintu ambwiye birayobeye none ganshuti yanjye ndakubaza none uyu mukobwa bera none yakwanyiye cyane yakwemereyeho ibyo mwayaze cyane byagenze gute Trezo ndakubwire je ntacyo ntakoze yambwiye ko afise undi muntu akunze ngo uyu muntu we wakunze ninde yakubwiye ko akunze umuhungu yowe yambwiye ko ari umuhungu yitwa CIZA CIZA nyene nzi jewe CIZA nyene umuhungu yirabura gutya CIZA nyene jewe nzi Jesse ndamuzi umviriza rero uyu muhungu CIZA jewe ndamuzi ahubwo rero ndagutera inkuru mwana w'amande jewe umuhungu CIZA ndamuzi jana kujana ahubwo ico nakubwira reka ndakwereke uyu mukobwa reka ndakwereka akantu nzomukorera reka ndakwereka akantu nzomukorera we bindekere gusa wewe ubindekere inshuti yanjye nzokoreka ko nikorera Trezo uranyemeye ugiye gukora ibintu ku buryo nanjye nzoshima ndagusezeraniye ngiye kukwereka icyo jewe ndi ngiye kukwereka akantu umviza ari inshuti yanjye je umuhungu nakubwiye ko ndamuzi icyo nakwemereye ni giki bindekere we gusa icyo ngiye gukora ndakizi humura ureme ku mutima wiha amahoro ibyo ni ibintu bisanzwe vrema ibyo ni ibintu bito kuri jewe wowe bindekere gusa wiyumve utekane ntusubire guhangayika wowe bindekere gusa ahubwo jewe icyo mbona reka nawe muhire hama we tuzosubira ndakubwira icyavuyemo Trezo je ndamukunda wowe ukora ibishoboka byose bera ndamubona nakubwiye tuteka amashuti yawe je byo nakoze ni byinshi cyane ndabikwemereye gusa ndagusezeranya wowe turi kumwe reka nawe muhira we gusa tuzokina sha Trezo hamwe bikora bigakunda biba nkoreye umuti kwera bera nyene nkamubona aca kambwira ati ndagukunda wabedi